Xa ukhwala siqacuwa kashinchwa camngani kodangu aziya e atsowa keikora achwa aukari aqaqaba amanisi kuko. Mi o tsu te o chwa rua tumi sin chwa khar se chwa qi. Etwe Yesu tsowa qi gaza o daisin sa naushitwa ashina chwa ta khiya gao ko qachwa ke lu gawa sa khi ko chwa te. Gabe Yesu kane achwa anesi o khu kanka anesi o khwarakao anesi o Kristu anesi kweqiye te khanu kuko aqiye eko tsuma anesi kukwechwa a ojwa kudu nqaqwasi chwa weshe o chwa gao te kwara qausi adungi arako ngsa khi akunqa koqosi ka atumma angizea chwa weshe. Angezi kweqiye qanqo ngasa khi odang khuku qwatsiya eqaqwaqa Yesu Kristu aqinqa eqa ngishwe qa kutosi angezi kukwetsewa qi koqamngani ka Yesu tsewa qi ka uchaqanwa ruqwase weshe kai kau tete chisake a chwa a qi a tsau e ka qa ko chinchwa Yesu o khu qa au khwara qau ko ru weshe kai ke a chwa au kare gaba a chwa au kare nga ko tosi au kare qa ko gao nga kau chwa ja kau tete a nwasi. Ika weshisa tsakhui ehoti tsigami temi kung ika me ongama tao chingchwa tao chwa jwa ku kare uamba kashe ugami te ku uamba. Te khu chonwa kwengle ru weshe o qau te kwara khuja kashe te kwengle qau o ka ku khunju gabe khu a eka ku chwa o eweshe akaga ko Yesu Kristu o qeya o ekama Yesu qiqa a te kare gaba a qa. Yesu ku kuite ko se mikunwa qatsika qoqo ka kutsa okam ku gama ka gechwa ta a ko ale ta nga ko tosi a ko chwa o eweshesi gabe ka akare chisa ge a qa asin chonwa ka si ge a qa tumma nchumma ka Yesu Kristu si ge a qa ka o kare chum a kwe chum me o qishe ngarwa a ko chum e Yesu mem kwara a me uya a ko qeye ke a qina a qina me tosi me qwa me chwa akatsi a ngo me khwara qau to me qiha ke qau me chwa me gua te au me khwara qau ka o kare chumma ke chum a ka ngo chum ka me chum a ko chumma ke te a chum chwa me go ka e Yesu mem kwara a me wi a ko qe ka qina. aqinqa mecosi meqwanqa kumechwatsi amekhwaraqo to meqiha ngaqeqo mechwa megua to mekhwaraqo amen kachicha Yesu qanqabaqa akwedu hamaka te ucha ukwaru aqhumma te qumma kuchanke audu aqosi woshe nqanqa eziko chinchwa angoqhuqa daba aqechwa uqewushiga kakare ngichwa ngekuqhuchesi ashinguqichwa kucamoshe kuqhum mara chanu hamakwa kuhuwa qinsi kanqa xesi kwaru kharesa qumma nqechwa siqa nqiqadu arakwe nqareqhu amanisiko qoitiko memcwangqa wa te cwangqa mike cwa ko camuwe she te cwangqa kaka sintsica maotwandisi.